the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Today is the fourth day of our novena to Saint Benedict. Today is presented to us as the lawgiver. Let us now sing the two stanzas of the hymn to Saint Benedict. Oh, bless my God, Saint Benedict, let darkness not our hearts afflict, as we our praise and tribute bring, thy saintly light and glory sing. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. Oh, guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. But taught thee to reject the ones of sinful world, which men beguile, then like a star that glitters bright, God made thee a holy light. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. Oh, guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. Please be seated. A reading from the Dialogues of Saint Gregory. I would like to tell you much more about the saintly abbot Benedict, but there is one in particular that I would call to your attention. While the man of God was renowned for the many miracles he wrote, he was no less understanding for the wisdom of his teaching. He wrote a rule for monks that is remarkable for its good sense and discretion, as also for its clearness of language. Anyone who wishes to know more about his life and character can discover in his rule exactly what he was like an abbot, for his life could not have differed from his teaching. Reflections on the law of God. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but only those who do the will of my heavenly Father. Too readily we imagine ourselves good Catholics when with sincere intention and goodwill we do what we think is right, although we actually transgress the law of God in many ways by following our own misguided judgment. Value of the law. Saint Benedict warns us that he who has himself as a master makes himself the disciple of the fool. Since spiritual perfection consists in conforming our will to God's will, we must aim to know God's good pleasure, saying with the psalmist, "Your laws are far more precious than 1,000 gold and silver coins. They give the greater joy and peace than all the riches in the world."
Respect for authority. Keeping the commandments is not possible without a deep sense of respect for legitimate authority. If we look upon our superiors as God's representatives, we shall seek His law from their mouth and be guided safely in the way of obedience. The prophet Malachi said of the Old Testament priest, "For the lips of the priest should guard knowledge, and the people should seek instruction from his mouth, for he is the messenger of the Lord of hosts." With all the more reason do we turn to Christ's anointed priest for the law of life. Behold the law. In writing his rule, Saint Benedict was moved by the conviction that nothing matters so much in the spiritual life as the obedience to God's holy will. Therefore, he undertook to summarize the gospel precepts and offers them to his followers with the words, "Behold, the law under which you wish to do battle. If you keep it, enter. If not, then freely depart." Indeed, in life's struggle, the knowledge of the divine will is a constant source of courage and consolation. Your laws, O Lord, are perfect. They give us life and comfort. Your precepts, Lord, are righteous. They make hearts glad and joyful. Please kneel. Let us pray. God, our Creator and Supreme Legislator, you inspired Saint Benedict to compose a Christ-like rule of life with the gospel as his guide. Grant that we who seek to serve you under the guidance of his rule may persevere to the end in keeping your commandments. This we ask of you through Christ our Lord. Amen. Litany and prayer to Saint Benedict. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven. Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God, the Holy Spirit. Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Holy Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Holy Father, Saint Benedict. Pray for us. Saint Benedict, man of God. Pray for us. Saint Benedict, man of prayer. Pray for us. Saint Benedict, Father of monks. Pray for us. Saint Benedict, promoter of missionary zeal. Pray for us. Saint Benedict, teacher of justice. Pray for us. Saint Benedict, lover of peace. Pray for us. Saint Benedict, prudent guide of those who err. Pray for us. Saint Benedict, helper of the needy. Pray for us. Saint Benedict, spooner of demons. Pray for us. Saint Benedict, patron of the dying. Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God who take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who take away the sins of the world. Have mercy on us, Pray for us, O Holy Father, Saint Benedict. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. God our Father, your Son, Jesus Christ, promised us, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. With confidence we approach your throne of grace
and humbly ask that our prayers be heard. Please mention your intentions and petitions. Prayer to Saint Benedict. O Holy Father Saint Benedict, blessed by God both in grace and in name, who wilt standing in prayer with thy hands raised to heaven, didst most happily yield thy angelic spirit to the hands of thy Creator, and promised zealously to defend against all the snares of enemy in last struggle of death, those who shall daily remind thee of thy glorious departure and thy heavenly joys. Protect us, we beseech thee, O glorious Father, this day and every day by the holy blessing, that we may never be separated from our blessed Lord, from the society of thyself and all the blessed. Amen. Our Holy Father, Saint Benedict, Pray for us. let us now sing the last two stanzas of the hymn to Saint Benedict. In wondrous ray of God's sunlight, the world appeared before thy sight, and thundering emptiness did see of earthly things, whate'er they be. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. O guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. Praise, honor, glory be to thee, most blessed Holy Trinity. Thy love unknown did impart to Benedict's enraptured heart. Saint Benedict, to thee we turn, the secrets of God's grace to learn. O guide us by thy wise decrees, that God alone we seek to please. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. That in Amen. all things God may be glorified. Let us include in today's Holy Mass the following intentions: Thanksgiving of the family of Mr. and Mrs. Ruperto Dumlao, Do Martin Gomez, Engineer Adrian Briones, Architect Alvin Galura, Engineer and Mrs. Noli Vitug, Mr. and Mrs. J. and Early Manaloto, Engineer Sebastian Pagco, Engineer Jose Nolasco, Kathy Ifurong, Mr. and Mrs. Noel Nukup, Mr. and Mrs. Domingo Dizon Jr., Mr. and Miss Justin Dizon, Mr. and Mrs. Nestor Ibay, Loretta Lindsay, Carla Milane and Caitlin Mary Ibay, Alma and June Espino, Julius Oliver and Mitchell Ibay, Sister Shelo Salgado, Eduardo and Janeline Espino, Consolacion and Fe Ibay, Frederick Gerald and Mitz Espino, Dr. Lisa Moore and Lizette Shield, Chito Flores, Vincent and Wella Espino, Jeffrey and Helette Hizon, Mr. and Mrs. James Carpenter, Dr. Ads Manalo, Mr. and Mrs. J. and Monette Macabali, Engineer Ray Paxson, May and Leng Messina, Bernadette Cheng,
Mr. and Miss Lito and Globasa, Miss Sita Rodriguez, Sunshine Superstore, Mr. and Mrs. Marshall and Glo Macabalug, Mr. and Mrs. Juvelionila Fernando, Feli and Linda Bacani, Mr. and Mrs. Nonong Gomez, Mrs. Olive Conanan, Therese and Jude Versosa, Bethlehem, Sitang Tolentino, Agnes Dulay, Mrs. Nena Ong, Esting Flower Shop, Mrs. Milet Ocampo, Ellen Kayeng, Mrs. Irene Katibog, Mr. and Mrs. Par and Chona Pamintuan, Mr. and Mrs. Jose and Divine Tulio Paz Roque, Mr. and Mrs. Ray Malyari, Kay Soliman, Josefa and Vic Garcia, Elsa Nukup, BJ and Bang Valenton, Ruel Panlilio, Renante Sandico, Mili and Risa Trinidad, Ray and Carla Almenanza, Melba Basilio, Risa Tolentino, Olimpio Macabali, Edgar and Josie Dolosa, Socorro Canda, Sister Filomena Tamayo, Mr. and Mrs. Johnny and Almado, Martha Dizon, Rica Shonko, Romeo Miranda, Villamor Tolentino, Gaudencio Natividad, Alex Yusi, Baby Baluyot, Mr. and Mrs. Aida Ponyo, Mr. and Mrs. Roland Vitug, Wilma Morales, Mrs. Helen Mendiola, Mrs. Net Alquero, Rosita Soto, Perla Gumin, Marco Fernando Nang, Mrs. Aurora Datu, Mr. and Mrs. Sostino and Rose Fabian, Mrs. Lilian Borromeo, Ruel and Almira Alfonso, Lydia and Abel Canlas, JC Custodio, Susan Vitug, Andrea Marie Escudero, Mrs. Senny Maliwat, Sister Clara Supan, Mr. Joseph Lorenzo, Rolando Inchi Mateo, Jennifer Dizon, Nitzeron, Jenny and Darwin Conanan, Mayor and Mrs. Teddy Tumang, Engineer Jess Punzalan, Lito and Bethrel Bautista, Pantigalang family, Mr. and Mrs. Matt and Feli Pineda, Myla and Bong Manalese, Gina Capulong, Lilian and Ray Antonio, Sonia and Des Villanueva, Baby Noel Bajon, Bong and Dong Capulong, Pines and Willie Lagman, Monica and Ludi Tumang, Arlene Balbuena, Iver Mata, Isabel and Boy Antero, Evelina Escudero, Margie Role Golda Capulong, May Enriquez, Susana Macapagal, Angela Canlas, Angelica Punzalan, Mr. and Dr. Lizelle Alcoy, Marie-Therese Ong Chua, Carmelita Ginto, Anita Mazon, Gloria Galang Hills, Evelyn Lumba, Leonie David, RV and Diomedes Hilario, Jess Bondok, Amari Etserveri Choir, Elise Rosel Di Maunahan, Marlon Anisete. Special intentions in good health of the family of Josephine Macabali, Choi Camacho, Iona Tolentino, Luisa Maniago, Presita Polino, Lita Conching Chua, Doctora Imelda David, Delia and Virgilio Olita, Julian Almirol, Zon Malyari, Maricel and Almanalo, Marlon Tayag, Aida Dizon, R.C. Borja, Irene Ginto, Paula Llanes, Wilma Conching and Agnes Balaksaw, Remedios Nakpil, Hil Gozo, Mr. and Mrs. Carding and Flor Conanan, Alma Paras, Ferpa Bustan, Lucia Mercado, Mrs. Connie Giyang, Nestor Hipolito, Nilo Nukup, Pet Santos, Lord Inventor, Aurea Yap, Reneco, Dr. Belen Gonzalez, Ting Malyari, Dr. Carmelita Torno, Maria Uy, Ignacio Family, Avel Manahan, Loida Rosilian Dicho, Alice Santiago, Bid Marquez, Adel Rivera, Judge Pedro Sunga, Oblates of Saint Benedict, Tita Sadsad, Kay Lazaro, Felicita Sampang, Monet Gutierrez, Ellen Panlilio, Maria Ginto, Dr. Irene Velasco, Claudette Pasion, Milagros Nakpil, Ruben Tungol, Mrs. Rose Santos, Dr. Roselita Galang, Let Bansil, Hazmin Cabral, Edna Malonzo Pangilinan, Lloyd and Mirna Tamanaha, Linda Lay Estrella, Elis Rosel de Manahan, Net Bonus, Zenaida Paulino,
Therese Capati, Nilda Bravo, Eduardo Manalo, Boyet Malyari, Remedios Nakpil, Geraldine Crisostomo, and for all our benefactors. Guidance of the Holy Spirit of Isa Tolentino, Ian and Eileen Tolentino, Eris Dolosa. Safe travel of Therese Tolentino. Speedy recovery and healing of Nukup, Salvacion Gomez, Donnie Soon, Mrs. Lita Dumlao, Father Bid Ichanova, Diosdado Martin Salgado, Pepito Conanan. Successful operation of Ronald Manalastas, death anniversary of Pedro. For the souls of Gerardo, Belen, Felicidad, Nenita, Pedro, Regina, Victorina, Vicente, Filomena, Carlos, Shilohia, Balbiano, Leona, Antonio, Maxima, Adolfo, Benigno, Petrona, Cipriano, Teresita Santos, Sr., Zoraida, Ignacio, Mercedes, Mother Agnes, Sister Scholastica, Sister Benedict, Sister Thelma, Sister Rosary, Father Larry, Father Maramba, Natividad, Alex, Eloisa, Ging, Loreto, Emeline, Monsignor Tanz, Candido, Maximiano, Marciana, Ludwig, June, Leonardo, Natividad, Bernabe, Erlinda, Ricardo, Margarito, Priscila, Nesita, Abelardo, Efren, Ireneo, Leoncio, Juana, Proceso, Simeona, Eulalia, Victoria, Abelardo, Reynaldo, Bianca, Frances, Edelberto, Oliva, Zenaida, Ireneo, Raymond, Marcelino, Del, and for all the faithful departed, especially the souls in purgatory. Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantaying kapigaganakan kang San Antonio Maria Sacaria. Pagkiabetala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat Jose Pepe Hison, Nora Bondok, Chris and Rona Gomez. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Robert Feliciano, Abel Bondok at Arnold Baluyot. Special intention, Janet Borja, Marilyn Manalang and family. Healing, Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, at Norma Kiambao. Speedy recovery, Danny Pagobo, Myra Paras, Mario Supan, Bel Trinidad, Mariber Kayanan and family, at Domingo Gosun. Esusa Guzman for family conversion. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Consolacion, Dorotea, Victoria Death Anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Lucas, Consuelo, Librado at Aleli. Inki katampong kapag masusyan nga ni panimunan di Father E.J. Cruz at Father Alier Limoco. Makiabe tampo king dalita pamukulat. Usul na niya
Kilagyo ng ipampo ng anak, kampo ng banal ay Espiritu, Amen. ing grasya at pakalulo ng Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At kekan timurin. Kabayan tala po rin kay katamong Benedictine Sisters, ing Benedictine Community, king pamidawon kaniting misa, kambening kapatayaldo ning novena. Dawon tala naman din kay katamong kayaduanan, antimurin ding hanggang grasya, kapasalamatan, king Dios ang maganaka kay katamo. Sisyan talang eni, ring kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Dios, ang mayupayang totoo, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amanwat dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nanitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilan Mang Biren, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko King Dios, aginuta mo. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa da rin kasalanan tamo, midalata sana king biye, alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing anak mo tinggap na ing kasakitan ake kami, mga intulid, ban aturo na kay kami, ing kaya paning kapibabatan, king makataong kapanandaman. Pakiramdaman mo ring panalangin adinawon mi, para ka rin kapatad ming masakit. Ding sablang daralan, kaplas ning katawan, kapansanan o sakit. At alastas dasana, ing mepili lang maging banal, at abalo ing makaugnela kang Kristo, king kayang pamaylasa, para king kaligtasan ning yato. Ya mabibie at magari kambemo, at ning banal Espiritu, Dios manggaman king alananga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, King Libruning Henesis. May akoya birse ba Jacob, at migbandaya haran. Mira siya king metong alugal, ay inisip na karin ne ilabas ing bengi, uling limbog ne ing aldo. Biwat ne ing metong abato karin, at gewa ne ing ulunan, at sakaya migkera, ban matudtud. Meninap ya, ikit ne king paninap na, ing meto nga eran. Makatukluya iti king gabon, at mamabot ya banwa. Ding angel ning Diyos, ti pamanikla king eran. At ing Ginoo, makatalakad siping na, ngana. Ako ing Ginoo, ing Diyos ning pipumpunan mong i Abraham, at Diyos ng Isaac. Ibiyeke kaya ka ing gabon apagkeran mo, at pati na ka rin kaya kang palipi. Maging kasing dakaldala, ding alikabok ning yato, ring palipi mo, at kalatanan de ing albugan, ing aslagan, ing paroba, at ing mauli. Ding sablang bansake tiking yato, at agpuanda in kanwanan kaya ka, at karing palipi mo. Tandanan mong kayabe mo ko, pamingwara ka, no ka rin ka man munta, at ibalik da kaking gabon na iti. Era kalakwan ang gaking atuparan ko,
ing pengako ko keka. Nga nang Jacob kagising na, wa ing Ginu at yukeni, agyamang ekubalu iti. Tiblane ning takot nga na, makapangilabot ya ing lugalay ti, keti yapin makatok ng ing Diyos, at yuketi ing pasbul na ning banwa. Marano niyang mibangon ni Jacob, biwat ne ing batong inulunan na, gewa ning batong palatandanan, at sa kane tigtugan laro, inaus neng Bethel, ing lugalay ita, ang mga baldugan, balening Diyos. Kanitang minuna, ing lugalay ita, ausan deng luz. Kay bat na nito, may nga kuya Jacob, nga na, nung manatili yang kayabe ako ing Diyos, at iligtas na ako king panganib, kaniting kanakong pamaglakbe, at di na akong sapat apamangan at imalan, nung makapagbalik kong eni nanubalang, king pibale-bale ng tatang ko, ing ginuyang maging Diyos ko. Iting batong telakad ko, anting palatandanan niya, ing meging balening Diyos. Amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Kaya ka o Diyos ko, karin ko manalig. Keka o Diyos ko karin ko manalig. Ing ninumang lalapit king kakatas-katasan na Diyos, at manatili king lilong ning keyang kayupayan, malyari ng sabyan, ika ing kakong santungan at kambilan, ika ing kanakong Diyos, akakong panaligan. Keka o Diyos ko karin ko manalig. Iligtas na ka king sablang panganib, at karing makamate salot. Karing keyang pakpak, lukuba na ka. Ingat na ka, keka ibyena. Keka o Diyos karin ko manalig. Nga na ning Diyos, iligtas ko loretang malugod ka na ako, at ipagluwalo detang tatanggap anting ginura. Potang mausla ka na ako, kakulang pakibatan, kakulang patnubayan, king karelang kaligaligan. Keka o Diyos ko karin ko manalig. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Pagkaluban mo kong biye, o Ginu, banding utos mo, kakulang atuparan. Ing ginubaratiliya kaya kayo, At keka timurin. pamipasya king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Gino. Samantalang magsalita ay Jesus, ing miyeto nga pamuntok ng Udyo, linapit siya kayo. Siniklo niya king harapana at nga na, ing anakong babae, kamate-mate na po, kamate-mate na pamo po. Dapat tukyan niyo ko at itong pagyula dinggama kayo at miya. Tinikdo ya Jesus at tinugiya kaya. Tiki na lang naman din kayang mapilan alagad. Tinukiya king kagulutan ng Jesus. Ing meto nga babaeng atinang 12 banwang daraya. Tikil na laylayan, ingkayang imalan, nga nakilub na, agyang at takilkyamu, ing imala na, kumayap na ako. Meli ki Jesus kagulutan na, at ikiting babae at nga na, siknangan mo yung lub mo, anako, ing kasalpantayanan mo, yung pepakayap kaya ka.
kanita mo rin yung babae, kinayap niya. Inyang miras na Jesus, king balena, ning pamuntok. Dis nalala, ding manigtigan plauta. At ding dakal at taong malingongo, managulele. Sinabi na karela, lumuwal kayungan, lumuwan kayo ang pamo, mete, inganak, matutudya mo. Kailyan dya mo, ting disnana. Inyang linwal na laring tao, linubya Jesus, at telanane, gamat na ning anak kababay, at ing anak, mi bangon niya. Mi kalatiting, mi palyari, ki mabilo galugalay ta. Karong kapatad, may babalita ng kiyakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo, makiramdam tamo po king humilya. Kaya na akong pungarap na po. So, may pa kaibakan po, Maya payabak kareng po. kiyakatamong Benedictine sisters, ne? Kaya karelang pamagmasusing karelang nobena, parang karelang kapiestan, Saint Benedict, ne? Yung karelang patron, yung menatagan king Benedictine order. Sana darakal ko pa, ne? Uling pabalo ko, papagawa kayong maragula kumbento. Itong maragula yung kumbento, dapat nakalyalaman, ne po. Po, maragula yung kumbento, adwa kayo mo. Dapat, nung maragula yung pagawa yung kumbento, dapat dakal kayo naman, eh. Sana dakal kayo. Ne? So, magsentro tapo kung kakatampo sabihan ngayon. At yung takasabihan king English, sabi na, king English, when medicine, when technology, when human capacity to think ends, their faith begins. Kulitan kene. Ako kaya, kapang panganan ke, ananing kasabihan na ita, pota ka nung ing medisina, ing teknolohiya, ing kapasidad ng taong misip, na gamitan ng kayang utak, kaya bagay-bagay, ang gana ka rin, tuknang na, ala na nga gawa, kanita na mandar, kanita na gumana, kanita na magumpisaing kasal pantayanan. Ne po, waiting sabihan ni kaya katamong pamamasa o waiting burin sabihan ng kasabihan. Kalapan naman po, ng kaya katamong pamamasa ngini. Itang kang St. Luke, mas makabaya kang bersyon ng San Mateo. Akit ang kaya katamong pamamasa, ing mitong babae ne po, masakit siya. Kaya gasa niyang daya, hemorrhage. Ne? At itang hemorrhage ita, mapalyaring adumbagi, itang etutok ng itang kayang menstruation, o kaya mapalyaring magalmuranas siya, at talagang dadayaya. Ito po yung panibatanan ng daya, pamaglol ng daya. Ngayon agpangking istorya, 12 years na he is suffering from the disease in a matter of 12 years. Labi ng adwang banwa. At nga na pang sasabing sa Lucas, megi sana in kayang pibandyan. Megi sana in kayang tipon. Pintalananungan. Dingi ganaganang doktor. Yakba nung doktor na nung kwak doktor. Megi, kimpama paulo na, pintalananungan din ang doktor. Megi sana in kayang tipon, kimpamagpaulo na. Pero, ede apakayap. Eya gagaling, eya sasalese. Nya, kalupan na sinabi ko, potang alane agawaing tao. Kalupan naman potang dela making hospital ng anak ing kaya kang asawa o ing kaya kang masakit. Ngara kaya ka rin doktor. Pasa Diyos mo niya mo. Manalig na kaking apong yun. Pangadi mo niya mo. Wait po yung buriw sabihan. Potang edenegyu.
Po tangtangyan dane. Kalupanan ng pamamasatangan, de aulo, de apakayap, for 12 years. Nanong pepaganana, in kayang kasalpantayanan, in kayang faith. Ne po? Ulinganan ng babae, ababalita ni Jesus, sisikat na Jesus, ababalita ng kayang milagro, in kayang makahimalang pamagpakayap, ne? Itang kayang kakalat ng kayang kasikatan, yung kayang pamanaral at taliwapa, wonder healer, ne? Uyta, sabi na, siguro ana, nung agit kayong taong ini, kay ba't paulo ko kaya, kumayap ko. At agpagking istorya, eman kaya, eman pepaka, eman may kasabi kang Jesus Inginisip na mo, ana, may eksaksakan niya ka rin tao, huling dakalang tao Ne, migugumguman kang Jesus, ing kayang kasalpantayanan nga na, ing diktana. Makalapit ko kayo. Atalang mo, itang laylayan, ningimala na, kumayap na ako. That's how big her faith. Naman talan ni Jesus, yang talang kaya. Ne? Yang talang kaya. Ya siguro, Padre G, yapin ito yung penibatanan ng bakit na aliwang Katoliko may lang kukuskus. May lang tatalan. Ne? That's faith. Ne? At mo, tatalan lang ka rin imahe, king kaya kanta, king Quiapo, elaman tatalan Inggawan doon, itang panyo, itang tuwalya, kaskas na makanyan. Uling dakalang tao, ilang makalapit. Kaskas dalay itang panyo din, karang tuwalya, kay ibalik do kare lang. Uling bahalo doon, itang bigas ka sa ito. Pakayapan na lang. Kumayap lang, nananaman na sakit na. That's faith. Kasalpantayanan ito. Kalupanan nining babae. At talang mo na, itang laylayan ng kayang imalan, kumayap na ako. Nani milyari. Haliwari may kanya ni milyari. Katalano. King imala ng Isus. Habang Isus makagulot siya lang, maglakad siya. Nani milyari kayo. Penandamana ning babae. Masakit for 12 years. Kinayap yun. Mesaleseya. Tino ko lang itang mamago sa daya. King katawana. At Isus, balo na ito. Uling anyang telananay ni babae at inyang pinandaman ni Jesus. Anya binalikat siya. Nga na, nino, ing tinalang ka na ako. Diyang alagad na. Karakalda po rin tao. Migugum-gumalaki kayo. O ba't kutang nyo nung ninong tinalang kayo? Nga na alagad na. Pero Jesus, pinsinan. Sindo na yung kayang pamaglalawe. Maglalawe karayang makapadurot. Hanggang itang babae, may konsyensya ya. May konsyensya uling balo na iya yung tinalan. Dinapit siya na, Ginoo, ako po yung tinalang kayo. Ako po yung tinalang kayo. Uling panadaman ni babae, kinayap niya. Nga ng Isus, ing kasalpantayanan mo, pepakayap na ka. Your faith has healed you. Kwaita, kasalpantayanan. At makanyang naman, in kakatamong ebanghelyo, it is a story within a story. Ne po? Itang mumunang story, itang ang Jairo. Ne po? In pangadwa, yapin kitang babaeng magkasakit kayagasan daya. Ngayon, makanya mo naman sinabi na kang Jairo, anyang sindutin pa maglakad da, ating sinalubong karela nga na, o ba't ngara kang Jairo, o ba't pangabalanan niya pag maestro? Metene ang anak mo, metene ang anak mo. Nga ng Jesus kaya, mo pakarandaman. Basta't manalig ka, salpantaya ka, at manakit kang himala. Malamit mas, ka mo papasinan, manalig ka, salpantaya ka, nga ng ginukaya. At tutupin ito. Karas na king bale. Bistaman sabihan da rin tao metene, kikiyakla, managulelela. Matutudya mo, anang Yesus. Karas na king kwarto.
talitakum, o nga nawari, anak ka babae, talakad ka. At tinalakad siya, ing sabihan ng mete. At tutupin ito, manalig ka mo, salpantaya ka mo, managit kang himala, managit kang imposible, maging posible. O yung po'y nga gagawa na ng kasalpantayanan. Yung kasalpantayanan, ang imposible, maging posible. Itang isip-isipan na alana, ating papala, ating pampag-asa. Hindi po? Pota sa benda ng doktor, alana po, eminegyu, pasadyosyo niya mo. Potang ipakit po nga Panginoon na talagang tune, wagas, puro, ikasalpantayanan mo maging makagawang malilyari itang imposible, maging posible. At kanita luluwalit ang awa ng taong miracle, himala. Haliwari, makanyaning gawa ng Isus, ne po? Ing milagro na, makamangha-mangha. Ing leproswan, kanita, kalupan niya ng cancer ngayon, ala ng ulo kanita. Pero aulo nungan, apapakayap nungan, ding ating leproso, na ing katumbas na ngayon cancer, maulo langan. Pero kapatid, sabihan tayong kasalpantayanan, balo ko, itamo nga na tiyuta kini, uling at tintang kasalpantayanan, at tintang kapanaligan kay nga pong Ginoo. Pero yung kutang, yung kasalpantayanan mo kayang yan, wagas ya, puro ya, tutuya. Kasi itutong sabi mo, Lord, I believe in you. I have faith in you. Pero putang gayang salita. Ne? Ngayon po, bisa ko pumamiyay kay kayong sitwasyon, bang kanita patunayan ko kay kayo nung naning tunay kasalpantayanan. Ne? Meto nga halimbawa. Okay. Atin meto nga serkero. Baliw po rin serkero, ne? Deta pong balang magician. Detang acrobat. Deta mo, halimbawa, detang maglakad babo na ni lubid. Serkero la rin. Agyumoy yung maglakad ka babo na ni lubid. So, ini serkero, witeng kayang porte, kayang masterpiece, makapulay, makalakad siya king lubid. Ngayon pagpakita na rin tao, nga ng mga kanyan. Maniwala kayo, ana, na ining kapit ng kaban na abiyasay ni ana, pusanang ke. Kay bata na magpisa ko ketang dulo na nilubid, idalaki ketang kayang sepo, ana, kayang kangat ba? Wah, ana, maniwala kami, magaling ke. At itapin ng gewa na, ning serkero. Bigbalik-balik ya pa. Magdala yung kapit ng kabanabyas. Kadwa. Migdala na yung balit ng wilbaro. Kartilya. Itang kartilya, sepa kaning hollow blocks. Apat lang. Maniwala kayo, ana, na ining kartilyang ini, atin yung hollow blocks. Adalakit kitang kangat ba? Wow! Manalig kami. Maniwala kami. Agyumo yan. Kagaling mo. At delakit nepin ning serkero. May balik-balik ya pa. Ining kartilya. Ngayon itang katlo. O ini, papatudyo pa yung sister. Itang katlo. Ana, okay. Noon talagang maniwala kayo. King ka na akong galingan. Ana, ilako ko rin hollow blocks. Kay bata na, manyad kung yan kayo anang volunteer. Nung maniwala kayo at ating kong kapaniwalang ka na ako nagyuko. Ngayon, patunayan nyo, ana, mag-volunteer niyang metong kaya kayo. Sige, ana, tas yung gamat nyo, nung ninong bisa, kung meron makatasla, migbabalangan. At metong man, alang mag-volunteer. Alang sinake, king kartilya. Ala. Bala ko sana maniwala kayo. Bala ko sana, bilib ko ka na ako. Salita kayo mo pala. Nga naman kanyan.
Kapatid, o yan po ang alimbawa ko ng tunay kasalpantayanan. Ang tunay kasalpantayanan ay ka magduda, ay ka magalinlangan, ay kami kakuno. Agyumeng isugal yung biye mo, tang talakaran mi, ining kaya kang kapaniwalan na ini, hanggang kamatayan. Ne? Kalupan na tang kinwento ko, ang galang salita. Maniwala kami. Pero patang totoo na. Ne? Saki kayo. Alam mo, volunteer. Yung tunay kasalpantayanan, saki kagad, magduda. Maniwala ya, alayang pamagalinlangan. Nya, uyan yung puri, panintunanan ng Ginoo. Kaya katamo. Nung wagas, tunay, totoo, yung kasalpantayanan, ka magduda. Gusto magduda ka, ate mo, mga di ka. Ginoo, ibiyan mo po ito, ibiyan mo po ini. Sopan mo po, sana po kumayap na yung mga kaya mo. Ibiyan natin kaya ng Ginoo. Malyari pin kaya. Pa magduda. Gustong makanyang ka, alang malyari kaya ka. Ne po, imburi ng Ginoo. Wagas, tunay, purong kasalpantayanan. Kadua, ing tunay kasalpantayanan kapatid, magtampo. Magtampo. Maginakit. Lalawot kaya nga pong Ginoo. Halimbawa, may nga di ka, nino pa yung talaga kayo ni? Manalangin ka kong Ginoo na dating yung kaya kang Prince Charming na magkasawa ka. Pero malambat ng panahon, daratang. Hanggang kaya nga mo sinabi, ka mga di, makasawa na. Alam na mo malyari. Naman darating ka na ako, Prince Charming. Na akong pakanadaman ng Ginoo. Yan. Istong makanya niya, wagas yung kasalpantayanan mo. Tutuin kasalpantayanan mo, uling susuko ka, magtampo ka, milaloko ka gana. Ang tunay kasalpantayanan kapatid, hanggang inyawad mi, nung iti, miyabiyekya ka, ka lumahot ka nga pong Ginoo. Ka magtapog ng Diyos. Bakit? Uling isipan mo, nung nakapikaluban at diyan tanging Prince Charming mo, burin sabihan, makapanahon. O kaya, mekad, na nakapeburen, magkasawa ni nga pong Ginoo. Bakit? Uling balo na, maging malungkot mo yung biye mo. May kasawa kapit sana. Pore nga isawa mo, lasinggero ya, babaero ya. Hindi po, palagi yung susugal. Online sabong. Hindi po, nano pa. O, gana-gana, matamad siya. Batugan niya. Takay, manakit siya po. Buboksing nga na ka. Manakit kang palaging estrella kang babong. O, nanong mo, masaya ka, ali. Nung yung tunay kasalpantayan ka nga pong Ginoo, may nga di ka, nung iti man miyabye, ka magtampo, ka mimwa, ka lalawat kang Ginoo. Uling balo mo, nung may pagkalubito, makakayap kaya ka, makasaya kaya ka, makasanting kimbiye mo. Anya na yung pagkalubito nga pong Ginoo. Tanda ng tamo Diyos, malugod siya, maganakaya. Balo na, makakayap kaya katamo. Balo na, makasanting king biyata mo. Nya, po mga dita mo, Lord, hanggang pong inyawad kay ni, hanggang pong request kayo ni, anyawaran kay. Nung ibiye po, dakal salamat. Nung po binye, dakal mo nang po salamat. Uling balo ko, makapanahon, at makakayap ka ako. Hanggang balo ko makakayap yun, pero kaya ka matutuanan, kaya ka pala, makakayap ka na ako. O yan yung tunay kasalpantayanan. Ikaw ko po. Yung tunay kasalpantayanan, magduda, magalinlangan, mikakuno. At kadwa, yung tunay kasalpantayanan, magtampo, maginanakit, lalawot ng apong Ginoo. Itong makanya yung kasalpantayanan mo, oren din kasalpantayanan, sabihan ng Ginoo, karagul mo kasalpantayanan.
Katindining kasalpantayanan mo. Kari nakapakarandaman ng Ginoo. Kani tame atatas yung Diyos. Banibiyena ingkaya kang panalangin. Ne? At sana pin, itamo nga tsuketi ne po, ing kasalpantayanan tamo, alang pa magalilangan. Alang pa mikakuno. Alang pa magduda. Pangkaniting Ginoo, talagang pagkarandaman na katamo. Kaya katamong panalangin at kaya katangan niya warang kaya. Amen. Ginobalikdan mengmit pong lugod, iting komunidad, ang makatipon keti king kang banal na espiritu. Pakiramdaman mo kambening pakalulu, ing karelang panalangin, para king Santa Iglesia mo keti ato, at para karing sablang kapatad ming miyanguna biye, ngaming manigapo, ginodinan mo kesa ng biye alananga, itamongan. Ginoo, dinan mo kesa ng biye alananga. Para king banal na iglesia ng Diyos, ay tsupakete king yatu, sumulong ya sa aking sikanan, kambiening-biening pamagtagumpening Ginoo, para kaya, kapamilataning pamanyabli ng mebye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kesa ng biye alananga. Para karing sablang talasal pantaya, ameyango na bie, makapakirake sana, king ligayang simbot ng Kristo para karela, king pamibangon ng iba't king kamatayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kesa ng biye alananga. Para karing sablang mabye bininyagan, ing kamatayan adaralaning pamikasala, masambot sana, kapamilataning karelang kasalpantayanan, apakit da sa aking yatu, ing milipat no king biye iba't king kamatayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kesa ng biye alananga. Para kaya katangang makatipon keti, kapamilataning pamakirake taking tinapening biye, king lubos apansin, tanggapan ta sana, ring mumuna ng bunga ning biye alananga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kesa ng biye alananga. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, kay iba, panatilya na kesana ning kang pakalulu, king dalan papunta, king kaligtasan. Ing lugod mo, misa na yaldo, tipuna na kengan sana, kambering pakamalan ming meyanguna biye, king ligaya ning alanganggang biye, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-oper talakad nala. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayin. Sarili,
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong dahon, matanggapi arapan ng Diyos, alubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginuy ting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ing lugod mo patnobaya na kami king balang pinandit ning BME. Tanggapan mo sana ring panalangin at ay nadaraon mi para king masakit ming kapatad. Ibalik mo sana ing karelang kalusugan at alilan mong tula ing kapigaganakan mi karela. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu mantabeya ke kayo, At kekan timurin, yat nayo ring puso yo. makayat nano king Ginu, Pasalamatan tayong Ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kamparati. Numan ka rin o iba, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong Ginumi. King dali sa lugod, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabiye kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pamanyobling miye. King ganap akapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kekan ligaya, lain makyabe kami king alangtok ng dang pamamye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos mayupaya. Ito'y banwa, ating labor-tingin, kang ligaya. Hosana, Hosana, ika, katas kanasan. Uning narata, ing lagyo, ing Ginoo. Uning narata, ing lagyo, ing Ginoo. Hosana, Hosana, ika, katas kanasan. Uning narata, ing lagyo, ing Ginoo. Uning narata, ing lagyo, Tunay kapin banal o ipa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabadalan mo sana reting ayin king ambuning ke kang Espiritu. Ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan. Kinuaning tinape pe salamat yakeka. Pirasone, binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Kananye iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, midaon niya para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinuha ning kalis pasibayo yang pe salamat keka, binyening kalis ka rin kayang disipulo at ngana, kananyeti ikayungan, minum kayo kaniti, iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para ka ring sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti bilang pamigaga na ka, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo medea, Cristo sinublia, Cristo datang yang pasti. Inyangeni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo.
Darawon miyake kay ting tinape ning biye, ingkalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikami sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganang kami oig pa ing sa iglesia mo makalaganap kami ito yato, banay may kipilugod, kami ni kaya kaming Papa i Francisco, ni kaya kaming Obispo i Florentino, di sablang sa susuyo king banal mong kapulungan. Ganun kapatid ming piyapay naman na subling mi, di sablang miyaw na biye. Tagaman mo sana maligaya mong harapan. Pakaluan mo kingan, gawa mo keng karapat dapat magkamit kimbiyala nangga, kaya binang Maria, yung binhen nindo ng Diyos, ding sablang apostol at sablang santos, at tinupad king malmong kaburyan king kakabaning panahon. Purindakat palagiyan, kabanatan sa Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman, king alananga. Mit mong kapanaligan, king puso, mahustamo, king ibpang at subanwa. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kekang pakalulu, parati king mikabiyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong ke kaming talapangabos. Oy pami ing anak mong ing ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo, emo sa babalik danding kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kambalayan, pamayapan mempong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo mantabe yang parati kay kayungan. At kekan timurin. Bakit tamong ngini, mikakametong tamong king lugod at kapayapan. Kapayapan po kay kayungan. Peace be with you. Cordero ni Diyos, pamilya
Nyo, ing kordero ning Dios, ning milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayawos king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap ka, dapat tigkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Siklawd tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya ing Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami, king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami, ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Horacio Emperata laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan minge ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula,
ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo, ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula, karing masakit, kambeling belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo'y pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanunwana na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Antonio Maria Zacaria, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing saup mo king makataong kainan, papakit na karing masakit ming kapatad, ing upaya, ning kekang malugod, apamaningat. King kekang ganaka, pakayapan mo sanat ibalik, king kekang iglesia. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyon ng talapong eni, ding Benedictine medals. Our help is in the name of the Lord, Who made heaven and earth. in the name of God, the Father Almighty. You have made heaven and earth, the seas and all its in them. I exercise these medals against the power and attacks of the evil one. May all who use these medals devoutly be blessed with health of soul and body. In the name of the Father Almighty, of His Son, our Lord Jesus Christ, and of the Holy Spirit, the Paraclete, and in the love of the same Lord Jesus Christ, who will come on last day to judge the living and the dead, and the world by fire. Amen. Let us pray. Almighty God, the boundless source of all good things, we humbly ask that through the intercession of Saint Benedict, you pour out your blessings upon these medals. May those who use them devoutly and earnestly strive to perform good works be blessed by you with health of soul and body, the grace of a holy life, and remission of the temporal punishment due to sin. May they also, with the help of your merciful love,
resist the temptations of the evil one, and strive to exercise true charity and justice toward all, so that one day they may appear sinless and holy in your sight. This we ask through Christ our Lord. Amen. Inginu mantabeya ke kayo, At kekan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos, mayupayang tutu, ingibpa, inganak ating banal ay Espiritu. Amen. Ing katang misa, mayarine, umetamo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Miras na bininyagan, ing aming kawanitangan. Bendisyon ng Diyos lawit tuwan, nagkatayang kapagalan. Masanting ay balita, ake kami panibala. Ikristo, yasang tekang dalan, tukarin man, impun dalan. Dapat magrasyang oras kay kaingan po. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakad na po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding mila ko kabyayan o kapanintunan, mga man may Bawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Di nga liwa, baka mainit na lo. At mabubuisit, uling nga lang makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho. Ing negatibong epekto ng iti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya bing pisamban ka rin mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya tiking parokya, waling gintang pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanong, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat ang tustusan. Siyempre po may bawas na rin sa simba, at may lakota mo rentals, karing king hall, ang po pa king mortuary. Nya makanyan pong nanapin, may langining kay katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga bego kay Finance Council, ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kay katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamiang titulong Sao King Parokya ng Santa Monica, Kayadwangan, Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panustos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At adinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya, iskan yung code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana yung ginong Diyos, ang mayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod ka na ka. Ini po yung kaya kayong talasuyo, amo nga rin sarano.
At bendisyonan na kayo ng Diyos, ang mayupayang tuto. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu. Amen.